Helo, Mr Higham sydd yma o Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edern. Rydyn ni'n edrych ymlaen i'ch cwrdd â chi ym mis Medi, ond am y tro, rydyn ni'n gobeithio eich bod chi'n mwynhau eich cyfnod o ddysgu o gatref ac yn cadw'n ddiogel. Her Gymraeg sydd ar eich cyfyrchu yr wythnos hon, felly rydyn ni wedi gosod tasg, gobeithio byddwch chi'n mwynhau y dasg hon a gobeithio y byddwn ni'n gallu gweld chydig bach ohonoch chi drwy'r fideos yn ystod y dasg yma. Felly, fel rydych chi gyd yn gwybod, mae yna lot fawr o raglenni Cymraeg, o lyfrau Cymraeg, o ganeuon Cymraeg. A beth ydyn ni fel adran eisiau gwybod yw, beth yw eich hoff raglen llyfr neu gan Cymraeg chi? Beth ydych chi yn ei fwynhau? I roi chydig bach o flas i chi, hoff lyfr Miss Evans, sef pennaeth yr adran, y bos mawr. Ei hoff lyfr hi yw O Tyn y Gorchydd gan Angharad Price. Beth yw eich hoff lyfr chi tybed? Fy hoff raglen dyledu i yw Bwyd Epic Chris. Mae'r rhaglen yma yn wirioneddol wych. Mae e'n ddoniol a mae e bob amser yn gwneud i'n llwglyd. Tybed beth yw eich hoff raglen dyledu chi? Ac yn olaf mae ganddyn ni Miss Land. Hoff gan Miss Land yw Sebona Fi. Mae Miss Land yn gallu canu hefyd, felly ym mis Medi, dwi'n siŵr y byddwch chi'n gallu gofyn iddi ganu'r gan yma. Felly, eich tasg chi yw i greu fideo yn dweud chydig bach amdanoch chi'ch hunain, yn dweud o ba ysgol gynradd ydych chi'n dod, efallai eich oedran, ond hefyd yn sôn am eich hoff lyfr neu eich hoff gan neu eich hoff raglen neu ffilm Gymraeg. Mae rhaid i'r fideo fod gyda sain clir a ddim yn fwy na 2 funud. Dydyn ni ddim eisiau fideos rhy hir. Cofiwch nodi digon o resymau i gefnogi eich barn. Er enghraifft, fy hoff raglen dyledu i yw Bwyd Epic Chris, oherwydd mae Chris yn ddoniol iawn ac yn aml mae e'n sôn am hanes y bwyd sydd yn ddiddorol tu hwnt. Hefyd, dwi'n hoff iawn o fwyd ac felly mae'r rhaglen yma yn fy ngwneud i yn hapus iawn. Os ydych chi yn cael y dasg yma'n anodd, cofiwch i ddefnyddio y codau QR sydd ar y sleid olaf. Nawr te, eich cyfle chi yw i. Ewch amdani.